Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar ei zedún niki aijja de asé, ei section yar mazé zedún bái niki, bábine zedún niki participate ó, onora beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar añárar bái de asé, bábine zedún niki saibo, onora beggúnore de asé assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja de asé añárar ei section ibá hás gorí añára daki de, hás gorí añárar uggwá guest speaker, onora beggúne sino, añárar uggwá ei de asé añárar community r mazé beci uggwá de asé renowned de asé motivational speaker. Toi onora beci sai sino, toi onorar mottú héddur introduction diya no foribo. Toi añí de asé prai ek hafta óiye, aijja de asé añí hotá hoiyí, toi hotá hoiyí de, añára de asé hás gorí topic ibár babote, añára topic aijja zedún niki section ot de asé topic uggwá loi hotá hoiyum. Ibár de asé hotá hoiyí, toi hotá hoiyí de hás gorí añárar bái de asé hás gorí beci sai bái táki giyé de ei beci learning or mazé beci interest asé. Toi ere mazé mazé de asé añárar bái zaiyóre de asé hodúne give up gorí fela, kiyólla añárattu honokkán ítara moómikká ei fonná fori baade yó opportunity no deké. Toi talent nai, uar talent to nai. Toi yíantu hodúne de asé eddúr zaiyóre de asé give up gorí fela. Toi inor zoriya de asé añárattu añárar bái de asé bout ei de asé, ei muckil ókkol face gorí hísabe de asé give up gorí fela, toi moómikká ar continuously no goré. Toi continue no goré hísabe tarattu ekkán consistency no táke, hás gorí ei learning or mazé eriya, jani yiánor mazé. Toi añára hás gorí aijja ei añárar ei bái ibáre onora beggúne sino, ei añárar de asé MS Aziz, ehón Turkir mazé táke, Turkir mazé de asé ehón study gorér, onora beggúne sino. Toi añí hás gorí topic ibá loi de asé, ei añáttu aijja de asé, ei invite gorá giyé, onora beggúnor muúntu de asé hodún hotábattá hoibolla hás gorí. Añárar ei topic de onora beggúne hoi faro, añára ei poster mazé announce goijjí hísabe. Toi topic, añárar topic óilde aijja, ita asé effective strategies for continuous learning in changing environments, in challenging environments, overcoming uncertainty and change. Toi añárattu topic ibár babote aijja hodún de asé añárar, ei, añárar de asé guest speaker onora run stage or mazé de asé invite gorá giyé de, toi onora beggúne hoi faro. Toi topic ibár babote aijja hodún hotá solibo. Keéngorí añára de asé, añára hás gorí ei effective uggwá de asé ei learning strategy eriya. Ar añára keéngorí añára ei de asé learning yián mani yiánor de asé mani continuously laikkúm, keéngorí laikkúm aijjum, of course, añára beggúne hoi fari, añárattu bout dilla problem ókkol asé. Ei kiyólla añára ehón dóro ei Bangladecor camp or mazé así hísabe de asé honokkán de asé fonná fori baade yó, añárar bái hér de asé 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, dile fasor, toi ítara de asé moómikká zaito no deké de añí de uggwá ei mani fonná ei learning olla yiánor mazé asé, yiánor mazé goal yián achieve goríbolla añáttu interest tákile yó añáttu de asé ki nai, ei de asé ei añáttu endilla ei mouka ókkol nai, mouka nai de dóro añárattu Bangladecor mazé hás gorí ei endilla university ókkolor mazé añára admission ói no fari. Kiyólla añárattu bout dilla problem ókkol asé. Añára cúndor ítarare document loi, document dile mottón añára identity yián loi beci problem asé. Toi identity yián loi problem asé hísabe de asé bout bái de asé ei cíkibolla monca asé de héndilla bái de bout de asé endilla mouka gín no far de endilla asé. Toi yiánor mani endilla no de añára ei learning yiánor de asé stop de félai, fonná no foijjum. Toi añára eddúror mazé añár tohón mouka nai, añár thík endilla hoór, mani, onekkán héndilla asé, añárar bái de bout ei de asé challenge ín dekí, ar bout obstacle ín dekí, hodún bái de asé ei beci sa give up gorí fela. Toi añára, añárattu ziyán niki hás gorí uggwá hotá opportunity hoó de yián nizor gán nize create gorí faribo. For example, añáttu héndilla nai de eri, añí elóm añáttu hásil goríbolla añáttu bout dilla rasta ókkol asé. Otóba endilla virtually de asé, ehón uggwá hotá online de asé, ei de asé, online ottu de asé, ei endilla endilla dóilla dóilla program ókkol, onora beggúne dekór, ya recently bái en de asé graduate óiye, toi 3 bosóijja, 2 bosóijja program ókkol. Toi onora beggúne hoi faro. Toi añára incállah moómikká aijja ki hálot endilla diriya, moómikká hono endilla, yián hono endilla, añáralla honokkán mouka ei no táibo de endilla hono honikka hoi no faribo. Óite fare háliya baade betor óibo, óite fare foru háliya, ar foru óite fare aró betor óibo, óite fare 1 mac baade arekkán mouka aibo. Toi yiánolla añárar hás gorí elóm yiánor mazé añára raite dine añárattu hondilla gorí focus diyon de asé, añárar goal yián añára keéngorí achieve goijjum, kiyólla onora beggúne hoi faro elóm hoigan hondilla zoruri. Hás gorí añárar koumolla añára aijja durot tola aigiyói de, añárar decór mazé aicílam de yían añárar 10 point 10 kiyá fas ói baade, hodúne fonná fori faijje, hodúne fonná fori no fare, añárattu bout dilla problem ókkol asé. Toi yíanolla añí de asé hás gorí añárar dase brother dase MS Aisore añí onor dase topic ibá loi azi hás gorí Raj Institute or mazé dase invite gorá giyé. Toi onor dase warmly welcome, onor hás gorí dase añáráre time diyé de yíanolla beci cúkuriya. Toi añárar zedún niki bái join óiye beginner dase añí dase beci warmly welcome gorí, onora time mutabek join óiye de yíanolla. Ji, añí dase onor floor di niya, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum salam. Ji. Toi beggúnore cúkuriya, hás gorí beggúne beci beci gorí oro dilottún welcome goijjé de hánnan Allah buli oro. Acá gorí beggúne añár hotá ki cúndor gorí buzáir buli acá gorí. Ji, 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 buzá no aiyé, ji, ji, clear. Toi aziya añárar main topic, añárar brother e hoi félaiye, ki yar babute hoiyum de hánnan. Etolla zedún niki añí aziya hotá hoiyum, ín beggúne ói faribó de cíz ókkol. Yátoba tuáñra hemot asó, zere asó asó, kintu taiyóre gorí faribó de cíz ókkol. Ar añár zindigi mazé, zindigi personal experience ókkol asé, hín hoiyum de. No faribá de híndilla kessú cíz, kessú no hoiyum. Ebade beci lamba no goijjum, tuáñrattún boring no lage fán, incállah. Toi ar zedún hoiyum, ín beggúne experience ottu hoiyum de. Toi fonná foribálla, continuously lattor mazé fonná foribálla buli oro. Tuáñra ze zagat tákiba táko, gali feel gorani aiyé, yátoba distraction aiyé maincóttun, e zomanar mazé social media asé, yátoba tuñí muhabbotot forodde óile híyan ekkán distraction, yátoba tuáñr environment, atarafar mazé uzara, hosara, tuáñr uggwá gaar mazé mood no aiyé, andole tuáñr fuañijja fuañij zin asé hín gom mare de fuañijja fuañij, hín beggúne de, hín beggúne tuáñre lazy banai félai de ekkán cíz. Hétolla hín tuáñra añára kengori overcome gorí faijjum, yar mazé mazé tuñí feel goriba de hondilla hín hoile, tuáñr zindigir mazé fottí ekkán cíz hárai félai fán lage, bade goittó mon no hoó kessú, bade stress ot fori zagói. Endilla cíz mazé añárattú kengori hínore overcome gora foribo. Kengori añárar zendilla ki learning asé, Ji, onora ekka mute gorí dile bála óibo. Ji, ji. Ji, to kengori lattor mazé añára zendilla ki study asé na, añára lattor mazé rakí faijjum. Añí hodún rules hoiyum, zendilla ki kanun buli hoi añí hínore. To rules hín, ek lombor rules ki hén hoile, set a goals. Añárattú ekkán goal set gora foribo. Tuáñttún ki bointo mone hoó de hánnan tuáñttún zani fara foribo. Mesal, mastor bointo mone hoó de ne, yátoba graphic designer course uggwá céc goitto mone hoó de ne, yátoba tuñí communication skill, yátoba personal development or babute ze hono uggwá course 6 macor bútore óilok, 3 macor bútore óilok, tuáñttú ibá céc goribálla goal táka foribo. Tuáñttún ki bointo mone hoó de hán hoi no faro de óile hotukkun mazé tuñí confuse fori zaiba goi. Thík asé, goal set goijjí, goal set gorí bade ki óibo de? Goal set gorí bade tuñí óde dihá galit fori zaiba goi. Hétolla tuáñre nitti fitti monot gorai de ekkán cíz gora foribo. Monot gorai de cíz hánnan añár personal life or mazé diyan cíz gorí. Añí nitti fitti ze mesor mazé boiyí, ze zagat boiyí, hé zagar mazé muntún ekkán habosor mazé lekí aiyí. Mesal, añáttu 2 macor bútore graphic designing course ibá hámaka céc goijjum. Lekí aiyí hánnan. Ebade añár telephone or mazé hámaka, añár telephone or screen or mazé kessú ekkán leká hámaka táke. Mesal, ere hon dekíba tuáñra ki hoile 80 kilogram, añáttun, añár weight 80 kilogram goitto mone hoó de, tóile ere screen or mazé lekí aiyí, hébade lamba to never give up hoiyóre lekí aiyí. Ar na kiyólla lekí aiyí kele, zettór mazé niki añí telephone dóri, hotukkun mazé añára nane monot gorai de, monot gorai de ki, tottún tor gaare beci gorí hefazot gora forer, tottún hánare fum meng há forer, tottún fum meng gúm za forer. Ini añára ekzam monot gorai de. Etolla tuñí bana goal set goille no óibo. Goal hánanore monot gorai de diyan cíz gora foribo. Tuñí boiyé de zagar muntú lekí ara foribo. Yá bade tuáñr telephone or screen or mazé home screen ziyán asé hériyo lekí ara foribo. Yá bade tuáñttú zere mone hoó ere, ere lekí ari fariba, problem nai. Mot tuáñr ekkán monot gorai de ekkán cíz gora foribo, goal set gorí bade. Yá bade dui lombor or mazé ki gorí fariba hén hoile, teach what you learn. Tuñí ziyán niki cíkko hánnan ar zonore cíkabálla kucíc goriba. Tuáñr bábi nainor óit fare, tuáñr atarafor dháke fuaindor óit fare, ítara loi ere mocuwara goriba, tui aijja ki cíkko. Mone hoile gura fuain óiye problem nai. Kissá buza fán gori ere buzaba. Añí hát class, ancto class táite loti oro. Añár ziín niki zeçátu báiyain ókkol accíl, yá bade añár gura bóinain ókkol accíl, ítarare añí hámaka sobok uggwá uggwá ditam fottí din. Añí no dile hoddún añár báiye añáre diya faito de, ítarare sobok uggwá uggwá. Tui zettór mazé tui foijjó tán ar zonore cíkaba, tuáñttú mazé demakor mazé tui ki feel goriba hén hoile, responsibility feel goriba, zimmadari, ziyán niki asé na feel goriba. Tui zimmadari feel gorór dóile hotukkun mazé tuáñttún aró beci gori oro mehénot gorani, aró beci gori oro kucíc gorani. Ek lombor or mazé set a goal, yá bade goal híyanor babute home screen, yátoba tuñí boiyé de zagar mazé lekí ariba. Dui lombor or mazé ki hén hoile teach what you learn. Tuñí ziín cíkko, híin ar zonore cíkaba. Tin lombor or mazé ki hén hoile distraction. Tuáñr diyan loi zaibo de ciz beci asé zobanar mazé. Aró social media mazé ehón mela fuainde ken lari lari nase, ya bade manúic muhábbot fori zagói, abu zabu ciz beci ói giyé ehón e zobanar mazé. Hétolla tuáñttún, tuáñr diyanore giya fonnar mazé rakíballa beci dorhar annan. Kiyólla hoilé ehón tuñí social media mazé goilló, Facebook goilló, tuñí dekíba de ki, bidecor mazé, Europe or mazé, yatoba Malaysia mazé, tuáñr fuain ókkol, tuáñr loi gura hale, tuáñr fonná hoijje de fuain ókkol, cúndor cúndor hór fini, aró gari sorer, yatoba maik maik gori aró cúndor cúndor zagar mazé sóbi ókkol dekíba, tuñí táko de kemor mazé, ín dekí tuáñttú gom lagbo, bilkul gom no lagbo. Añí zodi tuáñr zagat ditam buli, añáttu gom no lagbo, añáttu gucca uçíto. Tó tuáñr tuñí depress ya bade distraction tuáñttú beci ói giyói. Hánna no labori, tuáñttún hodún kanun rakíba. Ek lombor ki rakíba, en óile tuáñr fonná foredde time mazé mobile ekfura no dóriba. Tó tuñí hoiba de ki, masab no, añára fonná foredde time mazé añáttu word ókkol no buzí de word ókkol añí mobile or dictionary ttu sair. Hótukkun mazé ki goriba, en óile tuáñr zedún niki word ókkol asé, no buzí de word ókkol, hín ek dhakar mazé lekí diba. Masalan, añí word iba no buzí, word iba no buzí, word iba no buzí, lekí diyum. Yar bade céc óiye niki fonná, yar bade mobile loiyóre, hótukkun mazé añára ki saiyum, en óile dictionary saiyum. Osubida ki, tuñí mobile ottu study goródde óile, kiyólla e zobanar mazé mobile ottu study goré de beci asé, kiyá fonná online ói giyói, yar bade online or mazé dhoilla dhoilla course ókkol asé, mane personal development or babute, mane, tó hétolla online ottu foredde óile, hótukkun mazé híba areggwá hotá. Zodi kitab ottu foredde óile, mobile ore eddikka rakíballa kucíc goriba. Ar fonná foredde time mazé endilla software no goliba, zin niki tuáñre distraction de. Zendilla niki Facebook asé, TikTok asé, mane, híni ciz hínar mazé no goliba fonná foredde time mazé. Annan ede, yar bade arekkán, gossips. Tuáñttú hodún endilla fuain fuain tábo, zin niki fanor duanot boiyóre, fan hái háiyóre, fanor sil félai félai ikká dikká, háde hodún gom mare, hodún fuain fuain loi faba. Fuain fuain inor fore bilkul no boballa kucíc goriba. Há, tuñí hoódde ki, no, añáttun fuain fuain inor fore boi foriba enka dile, maze maze boi foriba hom. Kintu hítara tuáñre mumkin no nizabo. Hétolla hánnan beci kiyal goriba. Sair lombor mazé ki hoilé, hang out with active friends. Tuáñr zin niki active fuain ókkol asé, hítarar fore har time mazé dola óiballa kucíc goriba. Hítarar fore miliballa kucíc goriba. Te tara niki hodún fuain asé de, tarattún mumor zindigi la plan asé. Hítara beca beci wani ókkol zane. Tarattú cíkiballa kucíc goriba, har time mazé uçok boçok zin niki asé, hítarar dilla goriballa kucíc goriba. Añárar hátor mazé asé de no ne, nica gorór fore birot dile tuñí nica gorí zaiba goi. Namaz gorór fore birot dile tuñí namaz gorí zaiba goi. Hétolla ze tara niki bála hamor kur, zendilla niki namaz kur asé, héndilla elóm kur asé, hétarar fore miliballa kucíc goriba. Tuñí hoódde ki añár atarafor mazé, añár neighbor or mazé active friends nai. Zin asé hín passive, gal sale gorí de fuain ókkol, hítar gof, uitar gof mare de fuain ókkol. Hén hoódde óile hótukkun mazé ki goriba hén hoilé, nizore force goriba. Nizore force gora foribo. Maze maze tuñí mone no hoile uddún gora foribo. Tuáñttún fonná foitto mone no hoór. Tuáñr tuáñttú force gora foribo. Tuñí fonná foredde kiyólla? Tuáñr mumor zindigi zaiyóre, tuáñttú uggwá biya goriba cúndor gori, tuáñttú fuzi ainibo, fuzi aini hínore tuñí ahlak diya foribo, bála ekkán cúndor zindigi diya foribo. Andalla no tuñí fonná foredde tuáñlla no, tuáñttú uggwá fet asé de, fet híba loi tuñí ziyán zar namma de duwa bát hái fariba. Zodi cún tuáñr family, tuáñr fuzi ainore tuñí ziyán tiya rastar mazé bát hái fariba né? No fariba. Góror mazé ekkán cúndor tebilor uore, ítarare dui ottó, tin ottó bát hámaká di fara no foribo. Cúndor gori, hétolla tuáñttún, tuáñr fuzi ainilla. Tuñí mumor zindigir mazé aibo de mamala ókkolólla tuáñttú yaloti ki gora foredde? Toiyari gora foredde. Yar bade of course, tuáñr mamala yó. Mane, toi zendilla niki maincé héen hoó, ekka Allar waste gosare héen hoó, yá tuáñttún fonná fora foredde kiyólla, nizore force gora foredde kiyólla, tuáñr mumor zindigir waste, tuáñr fuzi ainor zindigir waste. Hánnan har time mazé monot gora foribo, mane. Yá tuñí táko, tuñí ehón kemor mazé táko de, tuñí here environment hondilla betal. Tuáñttú fonná foribálla environment nai. Ehón here study goribálla ekká cúndor zaga nai tuáñttún. Endilla óile tuñí binna fosor mazé gúmot uiththó, sódde ki manúic ókkolor abas tabas. Ín dekíyore tuáñttún tuáñr loor mazé oin uçá foribo. Kiyólla oin uçá foredde, tuáñttú nizore nize fusalla foribo. Mui zaga annán laikká nai, mui kiyólla aziya zaga annán mazé. Zaga annán de media annán de mon no, héen kiyóre tuáñttún tuáñr loor bútore oin fara foribo. Ar hotá óiye de. Hétolla nizottú agottú goal hámaká thík gora foribo né. Yar bade fañs lombor rule ki hén hoilé, active tákibálla, continuously active tákibálla buli oro, mane, Fañs lombor rule ki hén hoilé, fañs ottó nomás. Fañs ottó nomás beci zoruri. Inin hono añí hoddúr hábar hoiddé no. Añí decót táki alhamdulillah fañs ottó nomás fúm foittám. Kiyá hén hoilé nomás foredde óile manúcor uggwá discipline táke. Discipline hoilé kanun. Motivation zibá asé ibá temporary. Biccác goró motivation e tuáñre mumkin no niza. Motivation ibá temporary. Mesal tui mor video uggwá saiyó, yá tuáñr mor ekkán speech fúinno, yó, ehanottú fúinno niya, ehanottú neli zabi. Etolla zindigir maze discipline táka foribo. Binna fozor tuáñr tuitto, yá bade plan ki goriba de aijja binna foijja foila gom mari mari félai diba de ne? No. Binna uitto, 20 wa push up goijjo, yá bade kitab ekka gori kuillo, yá bade andala hamot giyo, hamot to aiso, hamot to yá bade ki goriba? Fottí ekkán ciz discipline táka foribo. Discipline or maze loi zai de ki hén hoilé nomás. Fañs ottó nomás fúm foredde óile hámaká to discipline asé de hén lage ki zaba gi, manúic zaba gi. Hétolla fañs lombor rule ki hén hoilé, fañs ottó nomásore fúm fora foribo. Só lombor or maze, binna fozorot gúmot uitto 20 wa push up goriba. Active feel goribálla. 20 wa push up. Gaa yó thík tákibo, mane, andale tuáñr gaa gula dile no, ói zaibo. Hétolla 20 wa push up goriba, gaare thík rakiba, mane. Hát lombor or maze ki hén hoódde óile consistency. Consistency annan beci zoruri. Consistency mane ki? Lagatar goron ham ekkán. Tui ze ham goriba goro, hannan lagatar gorat táka foribo. Tui zodi cen hoódde óile goal ekkán set goijji, yá bade thík asé, añí ek macor bútore, dui macor bútore video editing course uggwá céc goijjum online ottún, yá to ba YouTube ottún. To tui ek din cíkko, dui din cíkko, tui ekkán gori try goijjo, ek hafta bade sóde tui eri de félaiyo. Hétukkán main no haçibe. Tuáñr tui bek hoiba made ki nai, tuáñr consistency nai. Tuáñre, tuáñr tu force gora foredde. Tuáñre mesal mui fottí din video call gori gori, yá to ba audio call gori gori, fonna fossa na, fonna fossa na, hén hoile udde no farim mui. Tuáñr tu goal táke de óile hétukkán ma tuáñr tu tuáñre force gora foribo. Hétolla alam tukkán tuáñlla sual asé, hán ki hén hoile. Mui tin lombor rule or maze ki hoiyum na nangan hon hoi fariba hosé. Tin lombor rule or maze. Tuáñra zodi mor hotá cúndor gori fúinno de óile tin lombor rule or maze ki hoiyum de hosé, hone ki hoi fariba? Mic kúli aró mati fariba, zodi hone ki hoi faro de óile. Mane ken hoba? Thík asé, tin lombor rule or maze ki hoiye de distraction. Distraction zin asé, inore dure rakibálla buli hoiye. Toi tuáñra mesal aijja meeting ot uitto, aijja speech ibar maze uitto, session ibar maze, tuáñrattún dhake kitab asé né, dhake uggwá holom asé né, mui zin hotá homor hín note goribálla, tuáñrattún mui hotá homor din note gora foribo mor hotá hoiye de. Kiyólla tuáñrar hotá hodún fúinno bade hín inore real life or maze apply no goro de óile hono hajot no óibo. Hétolla tuáñrattún zin homor hín tuáñrattún note lowa foribo, note hono fottí ekkán hotár note lowa de no. Mesal ek lomborot ki hoiye, set a goal, dui lomborot ki hoiye, hín ekkán ekkán zodi se tuáñra ki goro de óile, main point, main point note gori bade, ini real life or maze apply gora foribo. Hé bade añárar ehón academic study tui kemor maze fori no faror. Kemor maze tui ehón 10 class pass óile yó kemor curriculum mutafek hín dec bidecor maze accept no gorer de hétolla. Tuáñlla dusara ki zoruri beci hén hoiye de óile, tuáñr atta mui wenjong hoó de na Borma hotá maze óile pet solabar ekkán bidda. Tuáñttún pet solabar ekkán cíka foribo. Thík asé, tui fonna foro, hono golti nai. Tuáñttún thiañ hama, thiañ gole de hín lakkán cis hámaka labo tuáñttún. Kiyá tuáñttún family óibo sar mottún. Hétolla tuáñttún freelancing ham ókkol, online ttu gori fara de cis ókkol cíka foribo. Mesal, personal development course ókkol asé, communication course, skills or course ókkol asé, yá bade data entry, data analyze, yá bade teaching, bade news leke de, writing blogs ókkol, yá bade digital marketing or babute, yá bade video editing or babute, mane, bade zetodilla asé iriyo, zodún niki tui online ttu freelancing ókkol di fariba. Sinin tuáñttún course sinin céc gora foribo. Arekkán hotá ki, mesal tui aijja uggwá loiyo course. Aijja uggwá bere giya loiyo, kengori thumbnail bana de, yatoba kengori news leke de, Borma maze, yatoba English maze, hal cíkor. Course uggwá loiyo, héndilla course. Tar bade tui graphic uggwá loiyo, bade video editing gore de course uggwá loiyo. No fariba tuáñra. Ekkán lowa foribo agottú. Agottú uggwá céc goriba de. Thengore zodi se diyan no dile mottor, hotukkán maze tuáñr monzilor mazé bilkul foóñsi no faribá. Hétolla ziyán goríba hán agottú céc gora foribó. Mane hánnan kiyal raká foribó. Hé bade arekkán ki formula asé hoilé, each one teach one formula buli. Each one teach one formula. Zon foti foti arek zonore cíkon. Zon foti foti arek zonore cíkon mane ki? Mesal, mui ere Iman Husenor ekkán fonná cíkaiyum. Yatoba Nur Kamalor ekkán fonná cíkaiyum. Nur Kamale ki goijjé hánnan Abdur Rahmanore cíkaiye. Abdur Rahmane Faisalore cíkaiye. Faisale Hasinare cíkaiye. Hasine Zainabore cíkaiye. Engori engori fottí zon cis hánnanor babute giyan ola ói zaiboi, zanoiya ói zaiboi. Ek thaimor mazé Filipin hoó de ziyán niki Asia thaimor mazé dec asé, dec hánor mazé belomi manúic beci ói giyói. Belomi manúic beci ói giyói de hétolla, ítara hoó de ki decor mazé de illiterate manúic beci zargói, héndilla dóile kengori manúcore, elomdar manúic beci, kengori beci bana faijjum héngi. Tar bade ítara uggwá sinta goijjé de ki each one teach one formula ibá estemal goríbolla. Mui cíkam nana ar zonore cíkim, íte ar zonore engori engori fottí zone elomdar ói zaibo. Aijja tuñí só Filipinor mazé. Filipinor mazé cótor mazé beci issá maincé English hotá zane, Filipinor mazé beci mastor ókkol asé hoi farar tuñí. Ítara duniyar ze hono ekkán decot, even America, Dubai, fottí ekkán decor mazé ítara mastor ókkol asé, Filipini mastor ókkol óile ne, ítara andole English fora, andole online or mazé English fora, fottí ítara motmot duniyar ze hono school or mazé ítara hámaká táke, Filipini mastor ókkol táke. Toi héilla ói giyé de fonnar mazé aijja. Toi hánnan niya, each one teach one formula ibá estemal goríba. Tuáñra ze ziyán cíkan ar zonore cíkaibolla kucíc goríba. Hono borai gorá no forer. Hánnan ar zonore cíkaibolla hono cormai no forer. Cíkaiba. Mone hoile íte tuáñttún no cíkkim engel uddán tuñí tar lói mocuwara goró fán gorí ar tuñí zano de hánnan ítare cíkai diba furai giyói. Tar bade ehón mela fuaindor híkka. Añára somajor mazé mela fuaindore ekka bol hom di, mela fuaindore fonná foribálla yó mouka hom de. Kengori añára ói de ibá uggwá conservative society ttu ói de. Mela fuaindore mumikka loi zai de híba nai añárar somajor mazé. Mela fuaindore ekka gorí boc óile mottor bok gorí gór golai fela, yá bade gura boc ma biya di fela, hoddúr, bát edde sula zal thela, hé diyan cíka de. Ar oinno kessú no cíka mela fuaindore. Hétolla mela fuaindottún ekkán cis báfa foribó de giyán óile, tuñí boniba de fuaindor ma. Fuaindor ma boniba de óile, ma thík de óile fuain thík de, ke baf taf zin asé, ítara beci issá hamot zagói. Hétolla fuaindor mustakbel thík gore de mela fuain. Hétolla añárattú mela fuaindor hé thaim mazé bol diya foribó. Ar no tákte mui tuáñrare uggwá mela fuar kahani buzóm. Afrikar ekkán dec, Somali hoi ekkán dec asé. Somali hoi dec hánor mazé 1940 hátor mazé uggwá mela fua duniyar mazé aiccé. Mela fua íbar nam óilde Hawa. Te mela fua íba duniyar mazé aiyé bade, thík asé, duniyat aiccé, yá bade mela fua íba 12 bosór óiye. 12 bosór bade híbar mawa mori giyói duniyattún. Híbar mawa ye mori giyói. Ítara ekkán gura mikká gang, hoddúr develop óiye de zaga no, héttor mazé óile aró develop no óiye. Te bade híba ye beci afsus gorer. Híba ye hoó de ki, mor ma kiyólla mori giyói de. Zodi se uggwá daktor óitum buli mui, mor mare mui basai faittum. Hén hoiyóre híba ye demakor mazé na gola raikké. Kiyá híba ye hoó de ki, aijja uggwá daktor no fai de hétolla, gangan nanor mazé, mammare basai no fari de. Hétolla mamma mori giyói de hén hoiyóre, híba ye báfa cúru di. Yá bade híbattún cóñço cóñço sairgwá boin accíl. Yá híbattún sairgwá boin híin ó, beggín híbar fiñçor uore no fore, maye furai giyói duniyattún. Yá bade híba ye demakor mazé gola raikké de kiyá hoilé, mui boddo moddo óile hámaká uggwá daktor bonim. Yá bade híba ye beci kucíc goijjé, ar híbar somaj ziyán asé, ziyán conservative somaj, somaje hér mela fuaindor fonná no fora, beseriye hani rani, beci duk hosto gorí aró fonná foijjé. Last uggwá daktor boni giyói. Daktor boni bade gura mikká ekkán clinic kúille. Clinic hánor mazé maincóre daba ocúk goittó, uggwá room. Tar bade mehénnot goijjé, mehénnot goijjé, last ottún clinic hánor mazé kamiyab óiye, kamiyab óiyore bodda ekkán hospital kúille. Bodda ekkán hospital kúille, bodda daktor ói giyói. Tar bade 1991 mazé Somalir mazé civil war óiye. Civil war óile decór bútore government edde public loiyóre maramari solle. Hótukkunor mazé manúic ókkol besara ói giyói, tósara, gósara, barisara ói giyói. Mane, toi gura fuain ókkol, eskulla fuain ókkol, elomottún marum ói giyói. Hótukkunor mazé Daktor Hawa, Daktor Hawa Abdiye, híbar ziyán niki hospital asé, annanore, e manúic ókkol, gósara barisara óiye de manúic ókkolore sara di. Elomottún marum ói giyói de fuain ókkolore, elomor mahol gorí di. Tóile uggúa melafua, buijjó né, uggúa melafua gura hale ekkán gol set goijjíl demakor bútore, hánnan mehénnot goríyoré hásil goijjé, yá baade bolke 90,000 manúicoré gór sára, bari sára óigiyé dé manúic ókkolóre sára di faijjé. Uggúa melafua. Toi hétolla melafua enne saidde óile bout kessú gorí fari. Yá baade decót táite melafua ibáre ki dakito de hoi faro né? Mama Hawa hoiyóre dakito. Mama mani ma héen hoó de né. Hítarar decót táite ma boni giyé melafua ibá. Kiyólla? Híbaye odúggún maincóre, 90,000 maincóre sára di faijjé. Bolke tuñí soóna, loráir mazé manúic ókkol gór sára bari sára óigiyoi, fuain ókkol elómottún maárum óigiyoi. Ítarar acáre, taráttu ekkán acá hárai félaiye dé maincóre wafes acá aní diyé dé uggúa maincé, uggúa melafua. Te hétolla hoómodde, melafuainne zodi kucíc goródde óile, bout kessú bodoli félai, even duniyai bodoli félai fare. Hétolla melafuainnottún hár thaim mazé báfa foribó de ki, thík asé, family ye, añára conservative society r mazé así, kintu en no de ki nizottúno mehénnot gorá no foribó, héen no, mane nizottúno kucíc gorá foribó. Te baade héndilla óile, aijja ar mui session ore durot rakím, yá baade tuáñrar zin niki question edde answer asé, hín loiyum, incállah. Toi fúinno de hánnan Allah bori beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum. Tóile aijja añárattú ar nái niya, aijja time beci zaibo bolla, time to asé ki óigiye niya, toi jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja asé section wrap up gorí niya, toi dua goríba din incállah. Incállah, ji, ji. Bála tákiba beggún. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.